Iawn te, mae Sianel 62 wedi gofyn mi wneud put am beti beth yn union yw syniad yma microsteddfod. Wel, y gwir yw, o'n i'n dal ar land y hyn ffrind yn Aberystwyth, lle dwi o'n rwyddo, a oedd rhai'r bobl yn byw talabont yn dweud bod pethau dal i fod, bod pawb dal i fod yn siarad am beti yw. Llyfogydd yn ydrech yn sioi Talabont, oedd yna'n swnio'n byty, achos yn amlwg oedd Talabont, Robert Griffith o Talabont, newydd clamser mor llwyddiannus yn ysteddfod, felly oedd yn, wel, gweledigaeth oedd, rhwng o fi a Sean sy'n berchen y gwesti clewdi yn Halabont, oedd ni'n ista, cael coffi fe yn, ac yn sylun iawn, dyna syniad, pam yna cael noson i ddathlu Talabont o'r trigolion yn arbennig Robert Griffith o'r Lolfa, wrth gwrs. Felly cym o hir nawr y microsteddfod gynta noswaith, microsteddfod gynta yn Halabont yng Ngheredigion. Ni wedi gwahodd cystadleuwyr eraill oedd yn llwyddiannus yn y fro. A os eith yn llwyddiannus, fi'n siŵr bydd noson dda, ni'n meddwl wedyn cael y fformat, gobeithio wedyn bydd y fformat yn cael ei dilyn dros Gymru gyfan. Hynny yw pam yna cael enillwyr pob adael at ei gilydd yn lleol i godi arian i'r steddfodau lleol. Dyna beth yw'r diben microsteddfod yw codi arian i'r steddfodau lleol, achos heb y bod mae'n cyfrannu i'r steddfodau lleol, byddai'r genedlaethol ddim yn llwyddiannus. Yn yr un modd, pe bai pethau ddim yn cyfrannu tuag'r pethau megis, siarad 62, fi'n siŵr byddai'r diwylliant Cymraeg yn gyffredinol. Ddim yr un, ddim mor llwyddiannus am gallu bod. Felly, i raddau mae yna rhyw fath o sy'n byddai'n tebygrwydd rhwng y ddau bethau. Microsteddfod yw'r hyn sy'n gyda ni nawr, felly drychwch mas am microsteddfod Twitter a Facebook. Ac yn sicr, dechrau meddwl nawr ydych chi mo'n creu noson microsteddfod yn eich ardal chi gyda byddigwyr chi o'r steddfod genedlaethol. Achos gwrs, byddigwyr steddfod ffermwyr ifanc hefyd felly, fath na beth, ac i godi aren i'r steddfod y lleol i chi. OK, na ni, diolch, gobeithio bod yna'n esbonio'r holl beth. Wyl.